Isini gani nok tano nano jo tano lam sogo khabai khukbai hingke ang ta unang basango tui phege tini talni bora no jong bahai ke khaisai ma nogo kothok khai hingke ang ta ule oi thangsi no tal bora khaima phasi ke talni aun khanyan bangan puila no ima ang tal bora khlainai tini hingke an puila nangro tal hingke ang imno suja kaham kai ang ta no khuknai khugui tal no ang salinai hingko ang ta tal khukbai kya I tal no ang ta sebnai tui kisa riu yang hanya kisa norong kaina nai anga su tui kabang da nang yamo abon ulo hingke ang mo tabu kisa norom khayak bai sapegi nanai abon ulo hingke ang tabu no chali nai no nai tong de iko na jang tabi bai chale nai mairang bai he iko mahai kapla kapla mairang bai chale yang tabu nai dima Meke chale ka hangke chini kuno bustu rok khaya sumtai mno yak basu porishrom kai sapiki tongna nangya meke chale ka hangke no kaham kai chung iro awan sapiki sai mana chini kuno tui rok burina nangya chung mo tui kisa riwoi ang mno norom khainai nakha hingke maji tabo animo chale beke motamoti ko meke kalai kha animo musuk bangkha ang agi probo mo chale ton kisa sekang iko meke edu sekan khai kalai animo tawa ang iro moidari woi saping nai iko naji ani talok jo to kaham kai ang chali nyaba kero ani tal ekdom sekan mo inhe ang iro saping nai tuirok ria woi tawa ani moidari na iro moida na ta ani iro 300 gram moida ta hingke iro nakha suji 300 gram hingke ang ta bemno mix kai kaham ke saping nai mno sung sudu talbuti besimi awan khai chai meya sung meheka sekan khai sa hangke sini belai khena awan thogo hingke sob fulisu go sini talni boraba norok meheke nogo try khai chai jadi ani mono nayoi hingke norok wai sa hingke tebo wai wai chana mo sungnai abon ulo hingke moke som sung je kono awan khai ke hingke som kisa mariwo abon ulo hingke ang tabu irene kisa rene suta naji he samis be ada Sudara ori khe hingke chini bohor bo hamyong ya hingke ani awan bo ekdom sob ngai klui yongui tongnai hingke abon ulo hingke chini imo hingke norok jani ja nangmani ojonoi chini ridi kutui chana hingke tebo kutui khai ridi norok ang khai iro ani antas moto khai ang ani chini rikha hingke abon ulo hingke ang iro ani nongni awan maisa ni awan gurabo kisa chomui ang mixer grand khairi khai mo 2-3 gonta hai chomui hingko mixer grand khairi rikha imro rikha hingke sini tebo awan belai kheni sini talbora thoksugo noro mixer grand khaime hingka ria phano kono osubida kurimo tongo hingke ba ang mixer grand khai rikha 2-3 gonta hai chomui hingke ang tabi mano kaham kai saping nai hingke ante mani tong hira angte naikra bore nai ro talni bora rogo khai naikra rikha hingke belai na thogo hingke imo hingke nadi ani naikra iko naikra kuruguri kha ang naikra kurugui tabu mno joto mix kai kaham kai saping nai ang imono besi klui khai saping ya ang mo loto toy khai saping nai noro nai tongdi nai kha hingke nong nai noro ekdom ojon narogi ma sapigo talni bora hingke belai lori thaka hingke bo sirmo hamia mane kahamong yang nai ta sung khlaima yang nai gen nadi ani mo tabo kaham kai saping bai khai kuma heke loto toy khai sung besi norom bo khai mo kuma heke loto toy khai sapik tha yago nangi bitongo nayo klai thango mo hingke ang tabi mono kholobui 15 minute hai tonai suji rok riman hingke ba kisa norom mongthong na apur son hingke ang ani korai thokbok sainai hingke naji ko ani mo thok kutung ongi thaka tabu iko naji thokbo sani mo sorni kai rago talbora khlai ke hingke kaham mongsogo hingke naji ani mo tabu iko khisoni tong ang to kaisa kaisa kai
Nang jani jasa man ojon ke sikon kotor angthai kisa sikon khani kisoni tongmo. Talbora ani kahamong kahingke mo saga kai phaina joto hi puli kai phebe ke sagawo. Ge ani mani joto ojon ong baikya. Ge ani talbora je sapijak ang joto nomai ke khaibai nai. Ani ro onek 15-20 ta hai talni bora rimani jagai konrok naidi thok kupur ani mo. Ge naidi tabo ani kuila khiklai bai gra khaimo go osuk ojon ke ang khiklai khai ro 15-16 ta hai ge ang tabi kisa kisa koli rinai mo. Puli sop ongi phebe ke ani mo naidi ko. Kisa kisa ang tabi larari tongo. Ge naidi ani talni borai mo ongi thanga 2-3 minute baja ani kholasa awan ongi thagai ko naidi tal borai ge ang tabi khiklai nai. Ani tabo kisa hor mukha hingke ba kisa hor lem khai rikha. Ang kusuk kesak khai baja khai kari kan nok te kisa kom baja khai mo song hingke khai mano. Hingke naidi tabo ang hai awan ani tal bora khiklai tong hingke ang pura hor ekdom lem khai rikha khiklai pura hingke pura hor lem hingke khiklai bai hingke kisa hor lem ni sele midelo ma ton nai hingke se awan tep tep kaham kai bising rogo muno. Naidi ani mo puli joto kai phebe ke kaham kai nai thokai. Sung tal ni bora khai chana hingke sung tal thai tam hingke sung kaham kai 300 gram mojo sung kaham kai sapik mana tui saran bono tui kisa riwi sung bono ma saliwo. Hingke ani talni bora nang joto ni mehke khaibai nai iko ang teu sahe khiklai pika hingke ang tabo hor kisa midil ni sele bari rikha. Hingke ang tabo kisa larari rikhai mo. Hingke naidi ani mo teu isa khiklai man hai ong pika hingko 1-2 minute ola hai kari pika mo tabo naidi hingko kari tongo. Ang mo kari man jaga kha kaisa tissue paper kari hingke kaisa jekono sada kagos ripo kari manu mo thorok kisime tong hingke aro kusubi khibu ke mo ani mo hingke tabo naidi thok torok emne kra nong sobai ko naidi. Tabo ani talni bora joto ready ong baikha hingko mukha belai kaham ke sobong suka hingke norok ebo ani i video no sajagi tongkha hingke norok like khaidi gobang khai share khlaidi norok bai brok bai te norok ani channel ke bo kadalong tongkha hingke norok subscribe khaina ta pok di te bell icon no samanibo ta pok.